tapi acok makan hati. Encak ada lolo seorang lagi dapat piti ambil seorang. Apa kau babi ni lagi masih ambil dawa. Aku ayu ambil dawa seorang. Tak ada nama bena. Macam nanti dia makan babi ni dekat aku. Kalau belo dia mengandung je lagi. Mati dia. Dah meracun hati dia udah baru itu lah iya dua dia di luar. Seperti udah kok pergi mandi jadi dia lu turun kamar orang. Banyak kamar le dan pulau. Kajale sekalo maha ini bagian yang piti 100.000 seminggu maju kuih tu. Kamu apa piti udah selama kok? Lama biaya jam dulu ndak ada. Orang bapak di dan bapak di mak ibu warung. Pado dan dia makan nasi piala dan marandu sajo. Pado babi ni makan nasi dia marandu sajo. Dan agak piti 500 7,5 dia piano. Kamu babi ni dan namu kurui dalam baju badan dan muka. Dimakan cukui di rumah udah desempili ikan yang kurangnya. Konda ibu dan Joana ala balam bindia tala tigo. Konda ibu dan Joana ala balam bindia tala tigo. Anak saja alasan udah padahal di luar mama liaro jando. Pasaki cando kepala dan banyak cari tujuo. Bukan denai banyak cari tuh patang WA udah basuh de ambo. Itu ala kawan namo saletingan sama karajo. Bata tokan WA kawan udah padahal bahasa yang sayang isinya. Aslinya ala sese kirim, aslinya ala sese pencet. Carilah keenana lain, kau tak gampang dia kenana bansai. Onde dia indah lagi, onde udah sedang marando. Onde jalin cinta dari kini dan bani meninggalkan ambo. Jalin cinta dari kini dan bani meninggalkannya. Onde yulina naranca amani, awak anca abai dua ngapese. Elok bapikir dari kini. Awak gadi kabalaki gae. Mengenati namanya lagu bersama kita menendangnya. Anaknya lai bapangku, apanya di mari ciarannya. Anaknya lai bapangku, apanya di mari sama lampu. Laba bungku ya si gulai tambiang, de uni babao pulang. Di maawa indah kapan yang nai babi ni matuk karanjang. Padahal udah matok karanjang sadona ranca udah jujai juwo. Indu alabi pulang, apa-apa sedang marando. Pasuruh dasar bapak pakaian tapi upah pakai ndak dia
badas terjuo maksana iko Marangai dia adi abanya ade sabar dan tahan luo Duduk ma isu pinanare Nembadendang adiang suajuo Paya bajo wajona nakete elatiyo asabantar di kicuanyo Paya bajo wajona nakete elatiyo asabantar di kicuanyo Baca manuang duduk di janjang Gata kakinya gawi inyuo Setano indak bini orang Mungkin dapet badanyo kita siaban manan punyo bini pai lalo inyo kasiko Nampang kok langsung donan kini barakasanan de kiro-kiro Nampang langsung ala donan kini barakasanan ala kiro-kiro Pegurau albat tendang dua padendang ala minta alagu Hode amat dalam pertakan tua temboknya sangko si primbet baru pendek bana baju udah ala nampak pengkalangananyo saban te bodyguard dari India kulit hitam hidung le mancung pulo saban te bodyguard dari India kulit hitam hidung lai mancung pulo lajale hari dingin bakapi tangan sama lamko datang tuh udah dek nan dingin hari dingin baju pendek lengan sajo nan di luar elok kamari deko dihantam ade oto puso nan bujang-bujang dangakan kini pitilai banyak lalu surang sajo bujang-bujang dangakan kini pitilai banyak lalu surang sajo jilbab hijau babega-bega nan lalu di muko ambo kamala uni si bega mungkin si dunan lakonan monyo makasih banyak. Oke, arah Pak Beliang.